Azul fell-akent a tiyawin, azul akk fell-awen. Ass-a, aṭas i d iyi-d-yuran, aṭas les messages que j'ai reçus, wakken ad iyi-d-tsaɛdemt nnhar n wass-a, ad akent-iniɣ tanemmirt irkelli. Ass ameggaz akk ula d kennemti. Acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ d akken ilaq ad teẓremt belli le 8 mars, ce n'est pas une journée de fête, mačči d ass n tmeɣra n tiyawin. Le 8 mars d ass anda tameṭṭut tettnadi ɣef izerfan-ines. C'est la journée pour la lutte pour les droits de la femme, neɣ les droits des femmes. Ilaq ad teẓremt belli mazal azaglu ɣef tmeṭṭut di lweqt-agi anda akka nella tura. Ma yella hedreɣ-d ɣef tmeṭṭut taqbaylit, imi d nettat i d iyi-yeɛnan, d nettat i d aɣ-yeɛnan, d acu izerfan i tesɛa tmeṭṭut taqbaylit? Ma muqleɣ akka, ad waliɣ belli ulac, ulac yeɛni izerfan i tesɛa. Aṭas ad iyi-d-yinin, non, tameṭṭut taqbaylit txeddem, tetteffeɣ, tesselḥay ṭunubil, d ṣṣeḥ. Ula d yemma texdem. Texdem yexyawi pendant des années et des années et des années. Jida, xas ur tt-id-lḥiqeɣ ara, ẓriɣ texdem. Tiymatin-nkent akk xedment, tijidatin-nkent akk xedment. Est-ce que c'est pour autant qu'elles ont leurs droits? Non. Tiyawin ttwaxdament, elles sont là pour servir l'homme. Xas d tigad n tura i ixeddmen di berra. D taṭbibt, neɣ d tabugaṭut, neɣ d tajujdebbitt, neɣ d tacixet, mi d-tewweḍ s, elle est toujours, tameṭṭut taqbaylit, elle est toujours mineure. Elle n'a pas le statut de femme am urgaz akkaki. Elle est toujours considérée mineure. Ayɣer? Tamezwarut, ur tesɛi ara le droit ad d-teched. Ur tesɛi ara le droit ad tili d tanagit di temsal i tt-yeɛnan neɣ yeɛnan anda tettɛici. Ma yella ilaq ad d-teched, ilaq ad yili snat tiyawin i d wamek ad représentint yiwen n urgaz. Ma yella ilaq deux témoins n yergazen, ilaq ad yili quand même yiwen n urgaz akked snat tiyawin. Ur ẓriɣ ara tura est-ce que d yenṣaf lɛib ad nekkti, neɣ wid aɣ-tt-igan akka. Waki d tamezwarut. Tis snat, tameṭṭut ur tesɛi, taqbaylit ur tesɛi ara le droit ad tebru i urgaz-is. Ad iyi-d-tinimt, axaṭer acimi ad qqareɣ ad iyi-d-tinimt, tikwal d irgazen i yellan deg dis tmeṭṭut wala tiyawin, abeɛda lweqt-agi anda akka nella tura. Ad iyi-d-tinimt tameṭṭut tesɛa le droit, ur ẓriɣ ma mačči d le divorce, d lxulɛ. Non, nekk ur ḥwaǧeɣ lxulɛ, ur ḥwaǧeɣ ayen nniḍen. Tameṭṭut, elle devrait avoir le droit de divorcer tout comme l'homme. Saɛet-agi, elle peut pas le faire. Ad tawi mmi-s 9 wagguren di tɛebbuḍt-is, umbeɛd teḥwaǧ la procuration seg urgaz-is i wakken ad teffeɣ d mmi-s, neɣ ad tvoyaji d mmi-s, neɣ ad tceggeɛ mmi-s anda n kra. Tameṭṭut ur tesɛi ara le droit di tmurt n Leqbayel ad tewret seg uxxam n baba-s. Am nettat am atmaten-is. Ad ilin 10, 15 watmaten-is, kul wa ad yawi lḥeqq-is, ad d-awḍen ar tmeṭṭut ulac. Ur tesɛi ara amur. Ad iyi-d-tinimt axaṭer, bon, neɣ ad iyi-d-tinim ahat wi ttaken-as, ttaǧǧan-as axxam, non. Ad tawi lḥeqq-is en même temps que ses frères. Teɛteb deg uxxam-nni. Ad iyi-d-tinim axaṭer tameṭṭut ad tejweǧ, ad taf anda nniḍen, neɣ d argaz-nni ad yejweǧ, ad yawi seg wanda nniḍen. Eh ben, d zzher. Ihi ma yesɛa i tmeṭṭut ur nejwiǧ ara, i tmeṭṭut i d-yebran, i tmeṭṭut yeǧǧiyen, et en plus, ur nezmir ara ad nekkes lḥeqq-is i tmeṭṭut sur la base belli atan ad tejweǧ, ad taf quelque part, ad taf, ama taɣeḍ lḥut di lebḥer. Tameṭṭut ur tesɛi ara un espace public di tmurt n Leqbayel. Ad teffeɣ seg umekkan, ur tesɛi ara le droit ad teḥbes juste pour prendre de l'air, neɣ ad testeɛfu, neɣ ad teqqim ad twali, Rebbi ad tt-id-iwali akken neqqar, ad twali medden, ad terrelaksi deg ubrid, ur tesɛi ara le droit. Ilaq ad tebdu si A, ad taweḍ arma d B. Tameṭṭut ad tleḥḥu deg ubrid, elle est harcelée, elle est intimidée. Akken ad teffeɣ seg uxxam, elle est à risque d'être agressée, que ce soit verbalement, neɣ physiquement, neɣ psychologiquement. Mais il faut le reconnaître aussi, déjà deg uxxam, deg uxxam anda tettɛici, d imawlan-is i d-izegwiren ɣur-s d watmaten-is. Tameṭṭut taqbaylit ur tesɛi ara le droit ad teḥḍer di tifrat n zzwaǧ-is. Elle est out. Ad frun, amek qqaren, amek i s-yeqqar Ayt Mengellat, nejmaɛen kfan, ɣef iqerra-nneɣ i tt-fran. Ad nnejmaɛen yergazen ur neẓri ara yakk acu ay iḍerrun. Ma ad teffeɣ seg uxxam n baba-s ad truḥ ad tejweǧ, ad tɛeddi ddaw yeɛnaya n baba-s, neɣ n gma-s, neɣ n jeddi-s, neɣ n ɛemmi-s, neɣ n mmi-s n ɛemmi-s, neɣ aneggaru d lǧar-is, neɣ aneggaru d l'inconnu. L'essentiel ad teffeɣ ddaw yeɛnaya n urgaz. Argaz yesɛa yeɛnaya-ines. Mais on cherche pas à enlever, neɣ ad nekkes iqder i yesɛa urgaz. Mais tameṭṭut tesɛa yeɛnaya aussi, elle n'a pas besoin ad tɛeddi ddaw ufus de quelqu'un. C'est vraiment humiliant. C'est une humiliation de passer ddaw ufus n walbeɛḍ, n baba-k neɣ d yemma-k neɣ de qui que ce soit nniḍen. Axaṭer tameṭṭut, elle est considérée vraiment comme un objet. Saɛet-agi tameṭṭut, elle est considérée comme un objet. Ça veut dire ad tili di yeɛnaya n yiwen, umbeɛd si yeɛnaya n winna ad tuɣal daɣen ar leɛnaya n wayeḍnin. Daɣen ma nehḍer-d aussi akka di tudrin neɣ même di temdinin, tameṭṭut ulac anda teqqim. Ma d leqhawi d irgazen, ma d les trottoirs d irgazen, ma d les arrêts de bus d irgazen, ma d iberdan d irgazen, ma d les placettes-nni irkelli akka, amek i s-qqaren, amraḥ di tudrin irkelli, ṭṭfen-t yergazen. Tameṭṭut, elle est confinée, tuɣal l'espace i s-d-yeggran, ḥaca ma daxel tkuzit, daxel n uxxam, même d lǧanaza, même d lǧanaza ur tesɛi ara le droit ad teḥḍer di lǧanaza neɣ ad teddu di temṭelt imawlan-is, n yemma-s neɣ n baba-s. C'est pas parce que ur tesɛi ara lkuraj ad teddu tmeṭṭut ad twayi yemma-s neɣ ad twayi baba-s, tout comme l'homme. C'est pas parce que tettru tmeṭṭut di lǧanaza qu'elle n'est pas courageuse. Nettwayi irgazen aussi ttrun di lǧanazat. Mais pourquoi est-ce que tameṭṭut, elle est privée d'accompagner pour un dernier adieu yiwen, neɣ baba-s neɣ yemma-s ma yemmet? Di tmeɣriwin kif kif, ad twayeḍ irgazen ttsirkulin di berra, ṭṭfen akk l'espace daxel n uxxam di yeḥwari, tameṭṭut tuɣal tettwaḥres armi d-taf iman-is dayen d tama lgizan, d tama les fourneaux, teqdec din ad tesseww pour servir justement pour l'événement. Même di ssaddat, ma yeɛmer ssid, akkaki, ben, tameṭṭut, elle est toujours daxel texxamin-nni irkelli, mais irgazen, ils sont là, ils prennent tout l'espace, ama di berra, ils ont la liberté de circuler, ma d tameṭṭut ma telḥa, diri-tt. Même ddeɛwat-nni lxir i ttaken akken yemɣaren, akkaki dɣa ma ara yin akka, ma ara ɛemren ssaddat et tout, ulac tiyawin. Ayɣer Ṛebbi ad yeqbel, yeɛni, ddeɛwa lxir n yemɣaren, ddeɛwa lxir n tiyawin neɣ ulac-itt? C'est une injustice. C'est une injustice amère. Tameṭṭut meyt-iyi-d, ayɣer aqcic neɣ amɣar neɣ argaz ad yeffeɣ mi s-yehwa, ad yekcem mi s-yehwa? Ayɣer tameṭṭut ur tesɛi ara le droit ad teffeɣ mi s-yehwa? Nekk bɣiɣ ad ffɣeɣ tameddit ɣef 10 n yiḍ, ad merrḥeɣ di taddart-nneɣ, jamais ssneɣ taddart-nneɣ ɣef 10 n yiḍ amek tga. Bɣiɣ ad ffɣeɣ, ad yi-d-iwet ubeḥri, ad wayiɣ, d taddart-iw, d axxam-iw. Pourquoi je n'ai pas le droit de le faire? Ayɣer? Mačči d ṭṭyam seg way ugadeɣ, ma llan d irgazen, mais tameṭṭut tugad argaz. Tugad argaz parce que c'est l'homme qui l'agresse. C'est l'homme qui l'agresse. Mais qui est puni pour ça? C'est la femme qui est punie pour ça. D tameṭṭut i yettwanejman, ayɣer? Axaṭer argaz ad akin ad kem-id-yaweḍ. C'est à l'homme d'être puni. C'est à l'État de faire des lois pour punir yakk ces agressions. Parce que jamais sliɣ i wergaz yewḥec ad yeffeɣ deg yiḍ, iɣaf ad tagressi tmeṭṭut di berra. Jamais yella-d wannect-a. Safi, c'est qui le problème tura di la société-nneɣ? Ben, le problème, c'est l'homme. Aṭas n yergazen umi akka, qui sont ouverts d'esprit aussi et tout. Mais ce n'est pas assez. Ce n'est pas assez parce que argaz-nni, même si netta il est ouvert d'esprit, as-yini weltma-s ur tetteffɣeḍ ara parce que, ben, sinon, wa dagi di berra, atan dinna comme un vautour. Ur fhimeɣ ara. Tura ma ttwaliɣ akk annect-a, mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, le Canada, ma ttwaliɣ amek tteffɣent deg yiḍ, wic wa t-yawḍen, wic ad ffɣeɣ deg yiḍ, neɣ ad zdiɣ dagi, ur ttewḥiceɣ ara ṭṭlam. Pourquoi di tmurt ad ttewḥiceɣ ṭṭlam? Ben, finalement, di tmurt, parce que llan wiyad qui vont t'agresser. Ma teṭṭfeḍ le transport en commun, ils vont t'agresser. De quel droit tu agresses une femme, une jeune femme, neɣ une jeune fille, neɣ une fille, neɣ deg winat, di tmurt? De quel droit? Ma truḥeḍ à la recette, ad d-tinim tura tella, oui, llan des salons de thé, llan des restaurants, da. Mais reste toujours que tameṭṭut ma weḥd-s i tella, elle est agressée. Est-ce que tameṭṭut tesɛa le droit, tezmer ad truḥ weḥd-s ɣer lebḥer, ad d-tekker, tebɣa ad truḥ ɣer lebḥer weḥd-s, tout comme l'homme, sans qu'elle se soucie des agressions n yergazen dinna di lebḥer? Ihi, nekk ur walaɣ ara yella wacu ay ibeddiyen, ma yella ur ibeddi ara yeɛqel n yergazen en général, surtout. Axaṭer tiyawin ma yella tura akka ttwayit timsay parce qu'elles ont été éduquées de cette façon. Donc, d irgazen i ilaqen aussi ad fken yitta, ad sewsan di tmuɣli-nsen, ad sewsan di lxaṭer-nsen. Axaṭer argaz weḥd-s, il peut rien faire. Tameṭṭut weḥd-s, elle peut rien faire. Ddunit tebna ɣef sin, ɣef argaz d tmeṭṭut. Argaz s yeqqim-as, tameṭṭut s yeqqim-as. Argaz s yeqder-is, tameṭṭut s yeqder-is. Ulac wi yellan nnig wayeḍ, ulac win i ilaq ad yili seddaw uḍar n wayeḍnin. Neɛya di ddel, tameṭṭut taqbaylit tella une reine, elle était une reine. Tameṭṭut taqbaylit teṭṭef axxam-is, tṛebba, tḥureb f uxxam-is, tessaweḍ texdem di berra, texdem deg uxxam. Wehmeɣ ayɣer akka ur tesɛi ara yeqqim-as, mazal azagyu ɣef tuyat-is. Tanemmirt-nkent.